Eh, iya. Masuaklah dah. Caliaklah siapo makai, apo ukurannyo itu, cek den. Eh, manggaleh baju lo, mak ko mangga. Oh, iyo. Ini ko mah, tu manjua baju lo, mak. Manggaleh baju. Iko siapo, Kapiak? Ko amak den ko mah. Urang sanagari kia tahu jo den ko mah. Den kitu eh di gaung eh. Tu apo kau dak tahu dah jo den? Ko sanagari nasional ka internasional kan? Tahu yo den mah. Kacamata Pak Mereng. Ka mano uda jajak dunia ko, sabuik ajo Mak Ayek, ndak ado ndak tahu jo den tu. Batua. Itu cek den. Den kitu je, eh. Alah. Ka mano eh kau pai taciri, kau sabuik diri den. Pasti ndak maket den. Tapi ka mambali mangga. Sedot WC sinan. Mangga dah. Bacakak je dah lah, Mak. Tapi Mak. Ah, nyo apo nan kau jua? Nyo lah. Hei, apo nan kau jua? Tapi mangga nan kau jua. Nak nampak apo iko ka?